YouTube channel sopé silo kato guys, ngolukké silo dungné babato adoroni hoba, odokké silo duku ngo léngkanné jen léngkan ipa. Sé ngolukké main gate dé kato, sé prothom pé ngolukké main gate sé, odokké aranglo okko okko milbo jen appíngé kalík pola. Sé odokké guys, ara sé finally mojapé molmatung, kangkanopé molmatung. Ei bosor ngurusin ho first time ngolu admission itung, émpila sé ngolukké supak nobagoto adoroni hoba séngkapé ngo jen appíngém léngkan bipé émna chestai. Odokké guys, nolu éddíko ngo léngkanné jen érékkídípé léngkan mitíl dopé nolu endopé katíla du. Okay guys, ngok video sém kapé kato jen appíng like, comment and share líkbilang. Digonto Mili vlog sém appíng jiman pare share bilang. Bye bye.